Ah, bros, good afternoon o. Yeah, good afternoon. Baba, I don't know. Bros, I wan buy condom. Condom? Yes. Oh, yeah, now. No be those small, small ones o, full carton. Full carton? Ah, this is where you dey buy full carton today. Be like say God don do am for you. Baba, what can a man do now? Baba, no be small thing. You know say I don dey tell you say since dem dey scam me anytime I wan trade Bitcoin. Wey my brother dey sell for me from outside country. So since last week, hey, I meet this platform wey dem dey call patricia.com.ng. Hey, those people no dey trade for Instagram. Dem get website, www.patricia.com. Baba, if you tap on that website, hey, different things wey dey wey dem dey do. Dem dey trade Bitcoin. If you wan send gift, go give your friends and well wishers outside country, dem dey do am. Wonderful. Baba, you know say those people sef, if you wan recharge airtime, dem dey do am. Eh? Different things wey dem dey do. Very reliable source o. Na that one dey Patricia.com.ng. Kpakam. Wow. Since dem just pay me, now I invite my girl wey dey outside the state. Yeah. She come dey with me 2 weeks. Ah, you wan shift the womb. Hey, make I package the thing for you. Yes, sir. Yeah. I got it. Make I package am for you. Omo, no be small thing. I arrange am well, arrange am. Ah, Pastor, good afternoon, sir. Sabinus. Pastor. How are you? Well done, sir. Yeah, see the condom. Come on, come on. What's wrong with you? Is that how you behave? What's okay? Who asked you for condom? I say cofflin. You say one carton of condom. Sabinus. I cover myself with the blood of Jesus. Excuse me, please, give me one carton of condom. Ah, condom, sir. Yes. Okay, sir. You see, I make I give you the one wey you don. Yes, yes, that's it, yeah. Give me money. They never give me money, oh, sir. That's true. Thank you, thank you, sir. Sabinus, it shall be well. It's well. You are blessed. Bless you, sir. Oga, see your cofflin. Bros, bros, you know within your heart say no be cofflin I wan buy. No do this kind thing to me. Na condom carry me come here, abeg give me condom. Na mistake. Na the last carton of condom I give that your pastor like this now, wey just comot here. Eh? Condom don finish. So wetin I wan use cofflin do now? Ha. You no read our signpost? Once you don buy something from here, you no dey return am. So you just go dey drink am. Bros, if na cough dey hungry me, I for buy cofflin. Na congee dey hungry me, and the cofflin no get anything to do with congee. Yeah. But abeg, just return my money, abeg. We no dey refund after payment. You want to please others and displease us and displease yourself. Now they never leave you. They have left you behind. But you hope say another day fit dey you go learn. No, na me fuck up.